Amasapen in tuni lha ikivaihomna diu program simlhahna hin nei masang kate. New Phaisat ECA Church, ECCI, Golden Jubilee Program. Date 8, alha 1, 2018, nilhah kaikhom hung hintin, phat hom ding, Pa Lamkhohen, Jubilee Committee member keima kahung hitan. Program thensona, Upa T. Ngam Chairman, Vahchoila nungah Hoineilam Haokip, lemna thusei ding, Pa Semjapao Houbung Secretary, chule Vahchoila Jephakai Haokip. Chuban le phat ong hung hintin, Vahchoila Nu Boise Haokip. Aban le thuhing phong ding, Area Pastor Seikhohen hung hintin, kikhenna la, houbung la, nang hol diu hitan tin, kikhen taona hile, Pa Seikholun, Mission Department Chairman. Hichung hintin, amasapen in keiman Bible theng khat hin simdoh masapen in katin, chuphat le program thensona le kipat taona Upa T. Ngam ama chun phat hin kilo dingin kahin hetsah in ahi. Masapen in Bible chang khat hin simdoh inge kate. Psalm 121 chang 1, chang 2. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi e. Bible theng simdoh u. Iboncha diuvin Pathen in chungcheh uva din phatthei eibohpeh tauhen. Ading thei thei ding ding, hilou le, hahsa mai sap diu, ken Pakai aphai kati le, nanghon phat jousen, ti hi vei thum isap diuvin kadeiyin. Hijeh chun, hahsa ma in isap diuvin. Ana kiging uvin lang, ana pan tauvite. Pakai aphai! Pakai aphai! Phat jousen! Hallelujah! Program thensona le kipat taona ding Upa T. Ngam ama kahin kou tan ahi. New Phaisat ECA Church ECCI Golden Jubilee Program, tarik 8 apat tarik 9. Tuni nilhah pat a hiche program hi kikhen nilhah chan a Pathen mapuina, Pathen vopsahna, Pathen loupina chai ahi theina dingin, hiche program hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kathenso tan ahi. Taona nei inge. Hingjing ka Pathen, nalungsetna kachang uvin. Kumbul a pat a nangin neiumpi uva, hiche Jubilee chungchang a lamkai hon hiche program ahin semnauva hin, nangin tuni phat kah in tahsa damlouna, boina, hahsatna, thilphalou ho jouse a kona neivendoh uva damsel a, tuni nikho tah aphat muthei a, tuni nilhah phat, phat bul tah a hung ding thei a kaum tah jeh uvin, Hallelujah tin nakoma kakipanau kahin phong in ahi. Hichun ka Pathen, mipi ho jong kabon uva nangin neiumpi uva, damsel a kakimanchah nau hi kachai theina diuvin kaphat ho hi nakhut thenga vopsah in, hichun nungpen Pakai Jesu min in kataovin ahi. Amen. Tuhin lemna thusei ding, Pa Semjapao, Houbung Secretary, ama chu phat mang dingin kahin kou tan ahi. Amasan, aphatna eimusah uva, tuni chan geiya eimau eipuipau, eipau Pathen chu vahchoi in masan lang. Tuni nilhah hin kangaito a hile, thu themkhat kahin seisao diu ding hi, lemna thu hijongle nei ngaithem uvin lang. Kalung jong ahel in ahi. Ipi in, kadam a hijongle ken Jubilee hung lhung kit ding hi kamu talou ding ahi ne. Chua tou hon jong mu talou ding ahi. Langa tou kei khat jong mu talou ding ahi. Hiche jouse hi kangaito le kalung jong ahel in. Ahin Pathen in hiche mu dinga tuni chan geiya lim le mel poa eikoi nalai jeh uvin, ipau Pathen chu thangvah in um kit hen. Genthei tah a communication kisuh lou jeh, gari lamlhahna hahsat jeh, kenga chena hahsat jeh ahi, gim le chol ahi, hiche khosung hi nan khutlutna nau hi ti hi namel uvin akilangin, hijeh chun genthei tah hiche Jubilee ngailu a hung kalsong sah le lhanga u le nao, ate akhang, nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Abana, tuchung Jubilee manna ding chungchang uva, i pastor pau ahin, chuteng le Jeff Hakai te nupa ahin, Hoidei lam ahin, chuteng le sound system neiho ahiuvin, chuteng le tu le chate ho nahiuvin. Hiche khosunga kona kichoudoh a, hiche khosunga nungchen kit talou ho, namai uva kimu jeh in nangho jal in Pathen kathangvah in, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin ahi. I lamlhahnau hi ahahsa lheh jengin, hijeh chun nagim dingu kahen, hijongle igim ahile ikipana hi asangin, hijeh a chu kipah tah le thanom tah hiche Jubilee hi mang dingin Pathen in jingkah pha eipeu hen kakipah e. Tuhin vahchoi la Jeff Hakai Haokip, ama chu phat lo dingin kahin kou tan ahi. Jubilee chibai. Kahet khel lou le, Phaisat kahung hi ani veina hi dingin. Amasapa chu 89 kum ahin. Chua chu piang nailou ho loi hi, tua hin khanglai te ho hi hung hi ding dan ahin. Chulai chun la ikisah sah poi, achom joh hi ini kibolsah in. Tu chunga hi la kasah ding hin tin. Ipi jongle Jubilee vailhun nilhah hi toh kilhonin ken jong, Chitin namtin in Pakai o ajai, ti la khat hin sang e. Christa thisan lutah a konin kei lhatdamna kachang tai. Amun loupia Pakai in eingah e. Leiset boina jouse kin mil ta ding. Chitin namtin in Pakai o ajai, linglukhu a khu eiho dingin. Pakai o kajai, sumil ding kahi mo, nei hin sang o Pakai langa hi. Ka leiset hinkho hi abei teng, nei na sang o ka Pakai, leiset boinan eito jeng jongle. Kin mil ta ding leiset himna jouse. Chitin namtin in Pakai o ajai, linglukhu a khu eiho dingin. Pakai o kajai, sumil ding kahi mo, nei hin sang o Pakai langa hi. Ka lhaloi ding leiset hinkho hi, kicholdohna mun hilou. Pakai loupina ho ka geldoh teng, leiset boina jouse ka mil jitai. Chitin namtin in Pakai Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Tua hi phat ong kahin hon ding ahin tin, koi tabang seinom nei um jongle phat ong kihong ding chukit le, vahchoi la sanom hen lang, Bible chang seinom um hijongle phat ong hung hin tin, tuhin phat ong amasapen in thuphon phat ana hung ta diu leu hen, pa min te. Tulai la so style dan in hung kichoi thong e. Pathen in damna eipeuvin. Phat pha kitup tah eipeh uva, Jubilee lhun kim ni jan eipui jal, eipui galkai jal uvin i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Ginchat lou beh khat kabol got e, tun lha hin. Injouvin Pu Semjan asei in, kavet le kalung ahel in. Ahen toh kahung kilou gu in. Ahivang ngaito leu hen. Pakhai kamu in, akim tapon, alangam tapon, Pajang kamu in, ahithei le Pajang jong chu langa hin tousah uvo. Ahen ho seidan hile Jangmang pa ati pau chu. Ama jong chu langa hin tousah uvin lang. Tuni nilhah hi ivet nai le, eiho insung, eingailu itu icha ho toh kikhom ihi jeh uvin, eingailu ho, itu icha ho jouse chunga Pakai min kipa thu kahin phongin, jing khoi le collective hi ding ahitan, jeh a vei a mi hung ding ahin, jing le khun inup inup seithei hitalou ding, discipline nei diu a, area mi hon amitmo nau, akiphoh lele ve ti ho seithei hung hitalou ding jeh a chu style diu a ibol diu ahitan. Tun lha hi ahile eimo insung chungchang thudol neokhat tahlah nomna le, kei jong kum 2017 igalkai uva, 18 Pathen damna eipeh jal uvin thilpha kabol hon nomin kanu toh hin. Kigong lou hela extempore speech thilpha bol kabol got hon ahin. Alungthim a khu ama mei thei hi. Hijongle, tun lha hin kaven kakipah in. Pakhai amasapen lai hung ding hen lang na. Pathen jal in van hung ding hen lang, chuteng le Pajang jong hung ding he o. Pajang jong hung ding hen lang, ajo le. Pi Thanglhing jong hi kaven kalung ase in. Asam jong abon in akang tan. Nungvom sah thei kit ding hen lang, houbung mi kitao hen lang nungvom thei kit ding hile. Ahile hichan chu eihon ibol thei tapouvin. Ama jong hung ding doh in tin, nijam niam jong. Ajalou jong um hita chu. Ikikou mai mai kikou vang uva ajalou um ta chu na. Ivet nai le, thil jousen phat khat set anei ahi. Tuni hin amaho hi, eiho Phaisat houbung tuchan hi dam ding a mihing hinkho hi kigingcha lou ahi. Ahivangin Pathen in damna eipeuvin. Amaho cheng hi tun lha phat nai hen dan a kalhen doh jong ahi deh pon. Kavet nai le jon mut thing tabang dan kamu tan kalung aleng in. Injo a welcome speech seipa dan hile diamond kimang kit jongle muta dingin kagingcha pon. Ipi hijongle, Oja Pu Jamlun jong hung jao he o. Anu lampa haosatna khu hijongle, ipi ham akichodoh sa ngailutna jal a hung nung kaldoh kit ahi jeh in. Amaho chengse hi. Hepa, nang jong hung o. Ipi tade, Pu Sokhojang, Pu Sokhojang, kati, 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 kati. Aman tampen pen imang hil tale, Japan gal sat lai lai khat. Kikhopna lha jong la, tun lha hi thilpha bolna jong bol utin na. Nangho jal a hi, houbung u nakitung doh a, tuni nikho hi houbung kimu hin kanu uvin. Pathen min loupi dingin jakhat khat a nan hop ding. Inei jeh uva ibol u ahipon. Kum le lha chal dan hi ingaito ahile, tuni hin Pu Sokhojang jong kimu nalai inte ti jong kagingcha pon. Aumdan chu ahen mong mong ahitan na, hepa jang. Hijeh chun kipa mana hi. Ikou kha lou ahen mong mong koi um e. Choihoi pa hile ahen jeh ahipon, anu lampa haosatna khoa Jubilee manga hung jeh a kipa thil a igon u ahi. Ha? Kihoi ning jong hung le na. Kamang hil kit chu la. Kanu hi apil mong mong e. Happy hung le. Nang ni na jao han lou jeh chu na. Ai, he scope hi len, len diu diu le phan ti ni voi. A scope hi len deu deu le phat le pastor pa le houbung chairman pa jong hung le na. Pha di hi. January hung kipatna, ka lunggimna penpen chu hiche Jubilee hi mangdoh le diuvem ti ahi in, ipi jong le nei topi tauve le. Kipa umin, tukum i galkai ding, i galkai lou ding u hi Pathen khut a kingam ahi in. Joshua bung 3 lang i sim a le, nanghon hiche lampi hi naho khah lou lai u ahi ti Bible chang i mu uvin. Chule tukum, kum 2018 ECA thupi a chun nanghon gamlah ding tampi nanei nalai ui. Joshua bung 13 chang 1. Chua i sim a le, i masang hinkho hi itobang phat ahi ding, akisei thei pon. Kum 2018, keihon kon, ningkum chun kana mang tauve ti ding koimacha aumpoi. Koiman iman khah nailou lampi tuni hin ijot uvin. 2017, go hung ju lou hile iman chai ding u ahitai. Go hung ju jin imang pouvin. Tuni hin imang uvin, ipi hijongle. Kipa thu kasei nom chu. Nakilungto nau kaseidoh nom jeh in phat chomkhat kala nom in. Nilhah lang ahung hi phat le, kalunga kangaito chu hitobang hi, holsa doh dia kahin ginchat lou nahi. Atheng theng in. Mi umlou patna ikipho ding u, ikihil ding u, ikipapoh diu ahi. Hijeh chun tua hi, kahin sei nom ahi. Kakipah mong mong e. WhatsApp in ihol lim hung kitah in. Kavet chun, Tuila houbung jeng in jong amo boldoh vang vei jou lou ahi. Mi atam jeh a vang kiboldoh ding ahi. Kilungtona lang kasei ahi. Tuila houbung kajoh ahipon, kaumna houbung ahi jeh in. Ahin kaseidoh nom chu. Ichon dan u kangaito in, ilamlhah dan u kangaito in, ineh ichah holnau kangaito in. Chate tuition fee pe ingai, ipeh ho kangaito in. Jubilee a dinga sum le pai don ho kangaito in. Hitobang naboldoh ho hi. Tu le tu at present a, New Phaisat houbung a kiloikhom, ana umkhom ho jouse, nabonchau chunga Pakai min kipa thu kaphong in ahi. Imacha vang kapang jou poi. Hinama jongle, nakilungtona jal uva kipa thu kaphong ahi. Kangaito ji chu khatte ho. Kum 2017 igalkai ho jong hi phakhop se ding ta chu. Ahivang 18 igalkai kit uva, hitobang iboldoh ho. Ichonchan u hi Pathen in nikhat jingcha jong hi ichonphat vang uva, eihoipi diu hile, Phaisat khosung hi nikhat ahoi ding jong kaginchat mi alhom in ahi. Pathen min loupina kasei ding ahi. Hijeh chun tuchung i Jubilee man uva kipat a hi ilahdoh ding u chu, Jubilee mangte houbung mite ho chu, a Christian hinkho, a lhagao hinkho jong chu kum 50 lhing hen ti kanopna jeh a kasei e. Tahsan nan pilhing tau ti khatte ho. Lam tapou te tina hi chu. Tahsan na pilhing ding te chun Jubilee amang tauve ti hi. Tunia hi Tuile Pastorate Area kum 50 a houbung lhinga, ahivanga hichan gei toh gona lamdoh umlou mai thei. Agongdoh jong um intin, agongdoh lou jong um ding ahi. Kho alhing nailou jong um ding ahi. Hinama jongle Pathen phattheibohna vanga imu ahi jeh chun khatte ho kingaito hitiuvin. Tuchung i Jubilee man u hin, insung uva natna ho jouse alamang dingin Pathen henga tao ute. Chule i houbung sung uva i natna jouse jong alamang dingin tao ute ti kataona nom ahi. Na in a hung vah nu koma Pathen thu nasei ding ham, ahung vah pa koma Pathen thu nasei ding ham? Good Samaritan founder ana neipa, i sopiu Pa Thinkhogin chu nikhat hi, hon turu, hon turu, hon turu tin, a table mai a itousah hon ama hi, asal pa dan dan a hi, keini masanga hin tou. Office muna hi Pathen thu kasei doh ding ahi tia, a Bible chang joh toh a Pathen thu asei. Pathen thangvah in hen. Na in a hitin ama jongle tukum a mi 100 beh hung vah mai thei chu. Phat ong hijongle, halkhat kilungset a kahin man ding ahi. I ngaithem uvin lang. Pastor pan jong jou phat anop chan kisei nante kho hi. Ama jong kiphat lamdai in tin tuni hin ngaito tiuvin. O, sopite ho. Jubilee mangdoh ding mong mong ahi kin kalungmin a kakoi lou ni hin chu. Ajeh chu kiha sei kit le, Pastor pan jong hetsah sai thotho. Lungthim a na ngaidam theilou pa ka ngaidam theina dingin, Jubilee dah in kalung sunga natong hen tin, tujan le, i insung cheh uva, eima mimal cheh a Pathen koma kilhan utin, Jubilee mang dingin, houbung mite ho jouse kahin temin ahi. Chule, gamlah ding tampi tah neite chun ngaidamna neilouva gam iti lah diu ham. Ngaidamna inei lou uva ahile, iti mi khat koma Pathen thu kakisei ding? Iti mi khat kakitilkhou ding? Hijeh chun ngaidamna nei pumin, Joshua'n nanghon gamla ding tamtah nanei nalai u ati bangin, tunin ngaidamna toh thu in, gamla dingin Pathen in ihoubung u, ibonchauva din phatthei boh peh tahen, kakipah e, chan chu hitante. Tuni lha thuhing phong ding chu ahile, Area Pastor Seikhohen, ama chu Pathen phatthei boh chang pumin ama phat kahin pe tan ahi. Vannoi leiset muntin gamtin thusoh ho ivetna, ingaito a, chule area gamsung amun mun jenga jong ivetna ahile, lungjing lungkham, dammo, ajat jat ti jong hi aumda pon, ahinla Pathen in ikho iveng phatthei eiboh uva, aphatthei bohna kum 2018 kum thah mel kipah umtah imu nau toh lhona, tuni Golden Jubilee Pathen phatthei bohna ichan nau kum 50 lhinna, Pathen in program ina gonte ho phat bula eidinsah nau bana, mi tamtah chan jou lou vangphatna kipah umtah, nang le kei houbung mite alen aneo ibonchauva ichanna ho Pathen jal hijeh in, amasapen in loupina, pachanna, thangvahna ama ipe masapen uvin ahi. Area gamsung houbung mi thengte jong damin program phat bula iding tauvin, kipa um lheh jengin, hichan gei David in, kada in hoiya kona eipanpi hung ham, tin keiman thinglhang lam kave, van le leiset sempa Pakaiya kon bou ahi ati bangin, tuna hitabang phat bul eidinsah pau jong Pa Pathen ahi jalin, avel velin ama loupina thangvahna kahin pe kit in ahi. Tujan hin khangdong, nungah gollhang, minu mipa te ho ikivet le mihem ihi jeh uvin, dap jeh hin mi tamtah hi iboi uve ti jong hi itouna muna ikivet le hetthei in jong akium in, akei penpen jong hi seithei lou khat na hi, dap jong hi kahin sah thim ham kahepon, akicha vang kahipon, kala le kahung kithin kha jongle kihethem utin, ipi pi le dap lheh jongle Pathen mina program eihon ikigon u hijeh chun, ahoi thei, alem thei langa tom ngai tah phat chomcha maban isut jop ding u hintin, ipi pi le tujan phat hin kum thah ahi toh lhona, Jubilee program lhunkim ahi toh lhona, houbung mithengte ho alen a pat aneo chan gei chule jaum tah lamkai te ho jouse, pa te ho ahiuvin, chule hitia igamsunga minthang mama Pathen vahchoina lasahna panla Pathen lhachate ho, idea, Oipu Jeff le insung mite ho ahin, chule aloi apai te ho ahin, lungmon um lheh jengin, kipa umin, ipi le nabonchauvin ken jong ibonchauva amang dingsa, athi dingsa ngailutna jeh a Calvary maicham a athisan mantam tah eihung lhatdoh a, i Pakaiyu Jesu Christa minin ngailutna chibai salam nabonchauvin kahin bolsoh kei uve. Pathen loupina chang hen lang. Tulai hi kei jong kin le dong atam jeh in, umthim man lou helin muntin gamtina kalhai lele in ahile, tahsa hatmona thim kanei kha in, ipi le Bible chang hin sim inge katin, sunga kijih Bible chang hi kahin simdoh nomin, hiche pansa hi houlimna maban ina sut jop ding u ahi. Psalm number 40 chang 10. Psalm number 40 chang 10. Nangin huhhing dia neipanpina chu kalungthima ka immang deh pon. Nangma kitah thu le nami huhhing thu keiman kasei sei jenge. Nalungset longlou le nakitahna thu hi houbung mipi lah jong ka immang poi. Pathen in athu mantam tah isimdoh nau, athuneipan phatthei abohsah ahi, hijongle tujan phatna eiho jouse a dingin jong athah tah in phatthei eibohpiu hen lang. I Bible chang simnau hi Pathen in Pathen lhacha David in hahsatna, gentheina, ahilouleh dinmun jat chom chom a adin jing lai hoa, Pathen in ahuhdohna chunga, ama hi Pathen ging le Pathen he khat ahi jeh a chu, kipah val behseh a, Pathen avahchoi a, Pathen athangvahna Bible chang kilah tah tuchung songin jong jih in aumin, ipi hileh hiche lai i Bible chang simnau jong hi ahin. Hijeh chun kangaito in ahileh, tunin phaisat a um houbung mite jong, kei jong nang jong ibonchauva hi veleu hen. Phat chesa, tu Jubilee masanga ikimanchahna ho chu ga ngaito tina. Kei jong kaga ngaito chu. Ven, thina thei dinmun ijat a nadin am? Him le thal, ahilouleh chena vana, dammo veisetna, lungjin lungkhamna, lungdon khoisatna jat chom chom, mihem ten ito jing u ahin. Tunin eiho khat khat na kidong ding hileh, ilennau leiset chunga hahsatna, gentheina, lengvaina ajat jat ito u ho, dammo veisetna ho jong seithei tamtah um ding ahi. Tuni hin kageldoh chu adang hipon, David in jong Pathen athangvah a, avahchoi la asah a, kipah tah a hinkho le phat aman a, akam a kona Pathen loupina ana dotsangna pa hi, tuna eiho jouse a dinga hiche dinmun chu idinmun u ahin. Hijeh chun tuhin, ajo a kati ma bangin, tua hi Pathen in kum 50 lhinna Jubilee nikho le phat chu eipuilhung u ahitan. Achuti ahileh, tu dinmun tah nang le kei jong iga gel ding deium isah u chu, Pathen in Jubilee kum 50 lhinna nang le kei eipuilhung ta ahileh, tuna hitobang chan geina eipuilhung pau, ahilouleh hitobang phat le mun le mol a eidinsah pau, Pa Pathen in tuna nang le kei a kona angai le adei chu ipi ham ti hi igeldoh khah lou diu hi tijat umtah ahi nai. Mi masa lai tiu tina. Til lai a chun, til lai iti jongle anai thim hoiyin. Masang lai tiu tina. Phat bul lai chun Hebrew mite, Latin mite, Greek mite ti hi ana popular mama u chu. Lekha ho jouse jong hi, ahilouleh thil ijakai ho jouse jong abul ikhu lai le Greek, ahilouleh pao chom chom a kona hi thil ho hi abahkai hung lengdoh chu. Hia chu Hebrew miten jong hin Jubilee kiti hi ana minpha uvin, ana choi-an uvin. Ahilouleh hitobang ma chun Latin mite ahin, ahilou jongle Greek mite ana hiuvin. Ajeh chu amaho jong Pathen he khat ana hi jeh u chun, amaho jong hin Pathen loupina dopsangna le nikho loupi dan ho hi amahon ana mang uve atiu chu. Hijong hi ahi. Hia chu Greek paova chu Jubilee kiti hi Jobelios atiu chu na. Jobelios na. Ingaito a le eiho dinga chu asei a sei ha ahi. Ahijongle, amahon hiche chu aledohna khat anei u chu ipi ham tile, hiche Jobelios atiu chu, atinau amin chu tua eiho paova iledoh ding hitale, hachang pa kipana tina ahi chu. Tuhin kei jong nang jong ibonchauva ihetsau jong hinante. Hijongle kaga seidoh nom chu ipi ham iti ahile, miten jong hitobang tah chu Jubilee hi ana choi-at uva, hicheng chule hiche nikho ho hi aloupi dan ho hi amahon hetthem theina ana nei uva, aphat dungjuia amaho jong kisutoh uva, kimangcha uva, asempau Pa Pathen lunglhai le kipana hinkho le phat ana man dan ho hi, tuna phaisat a um houbung miten jong hiche hi eiho a ding mong mong a Pathen eigonpeh u hita jeh a chu, hiche lai phat na ana thilbol ho hi, tuna nang le kei a dinga apoimo dan igeldoh ding pau hi apoimo mama jinge ti hi iga seidoh nom uvin, achom lang langin hinlang katin. Akhatna dingin, Pathen in alhatdoh chule angailut, atundoh ami Israel chate hin, Jubilee hi ipi dinga ana man u ham? Aman lonau ajeh chomcha chan tamtah um jongle khat le ni chakhat kaga sei nom in ahi. Hichea kona compare iga bol diuva kaga deisah kit khat chu, tuna eihon jong Jubilee hi ipi dinga iman u ham? Jubilee kiti chu alangkhat a dinga chu 25, 50, 60, 75, 100 ti ho alhangpi chu. Hia chu ibonchauvin kithukhom utin, hiche nikho le phat alhin lou ahile mang leu hen, min mi ngol a ikoi diu hin. Adan kaga seidoh nom chu adang ahipon. Hia chu hitobang phat le nikho mun le mol ho bang hi thupi mama le loupi mama jing ahin. Hia chu tuna nang le ken eiho houbung miten jong tuchung Jubilee imanna ding pau hi ipi jeh a iman u, iman diu ham? Ahilouleh hiche a poimo na ipi um am? Ahilouleh kei le nanga dinga ipi poimo um am? Ti hi Israel chaten ana mannauva kona ikihilna dinga poimo mama jing. Tujan phat khat le ni cha jongle iga seidoh nom ahi. Hia chu Jubilee kiti hi nang le ken ideidan le ingaidan maimai a mang hipon. Tuna hiche ho hi man ding kilom tah Pathen phattheibohna ichanna ho jal a, ahidia Bible a jong amite hon ana man uva, loupi tah Pathen ana dopsang uva, ana thangvah, ana panlahna pau hi tukhanga itia jong mang talou dinga thil um hi. Tuna eihon hiche chanvo hi changpha hitauvin. Hijeh chun tujan phat hin akhatna dingin Pathen in asemsa amite hon ipi dinga Jubilee ana man u ham? Akhatna iga seidoh nom, amahon ana man lonau ajeh chu i Bible a jong mu thei hi. Leviticus, Mose dan, Mose lekhabu, bung 25 lang chu i vet a ahile kimusoh kei hi. Tunin achen achai a ken jong seijou pong katin, nangin jong ihetsa ahile pha, ngai jong ingai man lou diu hijongle, hiche lai a kon neocha khat iga seidoh nom uvin ahi. Hia chu Mose dan lekhabu bung 25 langa chu phatah a isim a ahile hiche thudol hi phatah a kisun ahi. Hia chu akhatna hiche lai chun jong akimun, amahon ipi dinga Jubilee hi ana man u ham? Amahon ana man lonau ajeh chu ipi ham itile, ajeh chu amaho phat laiya akivaihomnau gamsung hi i vet a ahile, tulai eiho banga hi kinah kisaona, ahilouleh jat chom chom thil ho jong ana umda lou ahi. Chule Mose dan, ahilouleh dan le mol kivaipohna chu akhou akhou ahi. Jesu Christan lungset a ngailutna dan loupi tah, ngailut dan, ngailutna dan eihin pohpeh tah, eiho lai kingailutna umdan, mihem chu asom ajavei, dih hen, adihlou aphalou um jongle, aman angaichat poule eiho chu Christa jal a chu khat le khat ikingailutna pau chu umtou peh ahi. Amavang Old Testament khang laiya chu vet le, mihem khat chu ahung chonse ham, ahilouleh mihem khat chu gucha ham, ahilouleh mihem khat chu bolkhel nei ham tia le, apetpet na direct a action alhung dinga lom chu lhung chet chet jeng ahi. Hijeh chun hitobang dan le mol jat chom chom kivaipohna khang chu ana hin, hijeh chun adan le mol louva jong hi i vet a ahile, bung 25 langa chu i vet a ahile, thil tamtah mudoh thei in umin. Hia chu, tuna akhatna i seidoh nom u chu, hiche laiya ana man lonau ajeh chu, amaho lah tahsa lhagao a ngaidamna, kilungsettona, kikankhomna, athah athah, bolkhel tohkhel, thil dihlou ho jouse chunga jong kingaidamtona nikho, ahilouleh kingailutna nikho, athah athah panlahna nikho, tia hi amahon jong Jubilee hi loupi tah a ana man u ahi. Tuni hin ka inkote ho, kei jong nang jong, ka kigel a, na kigel a, na ngaito ding apoimo ahi. Ajeh chu ajou a lamkai te ho phabep in hin sei tauvin ahi. Jubilee nikho hi tahsa lhagao a Pathen chate ho ahi dihset a, Pathen toh ikinaina ding u le, ahilouleh Pathen toh ipankhomna pau suhditna, namditna, chule athah tah a kithah patna le, ahiloule chan ding lom, bol ding dol kilom, Pathen mitvena ding ahoi apha ho le eiho a dinga ahoi apha ho tohdohna nikho le panlah thahna nikho le phana Pathen eina gonpiu kum le lha phat chu ahi. Hijeh chun tuna nang le kei jong hiche phat le nikho chu ilhun taile, tujan phana igel ding, ingaito dinga deium kasah chu, jing nikho le kum 50 lhinna song jong hin hondoh diu ahin, chule loupi tah a program jong sah le lang hung intin, eiho jouse ijao a hiche kin chu iman ding u ahitai. Ole, tuna hiche thil umji dan u helouva, mi man ngai, mi nabol ngai man mana igabol a, igaman jeng ahile, program vang chu iman kichai jeng ding ahi. Hijongle, nang le kei a dinga hiche Jubilee iman lonau phatchomna umlou kha ding pa chu tijat um in e. Hijeh chun tujan phana hiche laiya kona kaga lahdoh nom chu adang hipon. Ngaidam chang joulou khop dinga gotna, penalty, ahiloule thina chan gei toh ding dinmun, songkul ahiloule koltang, ahiloule bolkhel nei, hiche lai phana mihem dimset ana hi. Hinla hiche Jubilee nikho alhin uva chu amahon ipi abol uvam? Hicheho jouse chu Pathen min panin, ahiloule Pathen jal tin, Pathen hichan gei dinmun a eilhun taleu tin amaho jouse chu lha ongna, kot honpehna, Pathen loupina ana mang uvin. Hitichun Pathen ana domsang uvin, alah uvin jong kipumkhatna, kingailutna, kilungkhatna, kithakhatna, hatah in punna phat le mun le mol in ana mang uve, ti hi imu uvin. Hijeh chun tu chunga jong hi, eiho kho vang chu Pathen jal in, hitobang dinmun ho chu kiti jongle, ilah a jong agin jong kiheja khalou ahi. Hijongle, nangma mimal hinkho hen lang, naji nacha na insung kikah hen lang, ahiloule department, i society ho kikah hen lang, khochen vengchen thudol hen lang, houbung kivaipohna dan le mol hen lang, insa inlang thudol hijongle, tuchung Jubilee hi Pathen in eiho houbung mite a dinga eigonpiu nikho le phat khat chu ahita ahile, hiche nikho a hi insa inlang sopi u le nao, iji icha, i u nao, ipi ipu, isopi u nao ho jouse chunga jong, nang jong kei jong koima chamkim kiumlou ahi. Hijongle, chamkim lou ngen chang hi jeh uva chu, mihem hina jeh a, lhinlelna, lhahsamna, bolkhel, tohkhel, seikhel, ikinei tona ho aum kha ta hijongle, hicheho jouse jong chu, tuna athah tah, Jesu Christa mi lungsetna, agape love kitipa, Pathen a kona lungsetna ngailutna dihtah pa chu, tuchung Jubilee a hi eiho lah jouse a jong agin a, eiho jouse lah jong chamna, lungmonna, kipanan vai ahom ding hi, tuna Pathen in ihoubung ahiloule ikho, iveng, igamsunga dinga, tuchung Jubilee iman nauva Pathen eiphut nom mamau le ilah uva um ding adei mama jeng chu ahi. Hijeh chun tujan phat nang le kei jong kigel hitin, mihem akihin, hijeh chun tuchung Jubilee a hi Pathen le mipi masanga sei ding, bol ding, ngaito ding, lungthima kondoh ding kilom ho hi nabol khah le, kabol khah le, nang le kei, koima dang lou, nang le kei, avangphanu, avangphapa ahi ding ahi, ti hi tujan phat in akhatnan iga seidoh nom uvin ahi. Anina iseidoh nom kit u chu ipi ham ti ahile, Jubilee kiti amaho manlonau kit ajeh khat chu ipi ham itile, soh le sal a kihen ho jouse a dinga jong lhakangna, ontholna, lha-ongna nikho le phat jong ana mang kit uvin ahi. Kei jong kakho hin Diamond Jubilee kamang tauvin, tuhin vang kakho hi kum 100 jong val ahitai. Sotpi ahitai. Hiche laiya athilbol u khat gimnei kasah mama jeng chu, houbung kivaipohna dan in jong aphal lou, mihem in jong kidei lou. Mihem in jong kidei lou kati chu, Pathen chate ikiloikhom nau dia, Christian insung ahiloule tahsa lhagao a ikivaihom nau dan le mol a dinga jong lut jou lou, hoi jou lou. Hitobang dinmun jong chu mihem ahi jeh in akiumin, khosung vengsunga. Hijongle hicheho jouse jong chu hiche Jubilee, Diamond Jubilee kaman ni uva hin, hicheho jouse jong chu lha ongna phat le nikho le mun le mol in kana mang uve. Hitabang dinmun le mol vang chu tuni hin nang le kei ibonchauva hin gel jong gel pha pou tin, um jong um ponte. Hijongle hitabang dinmun hi Israel te phat lai a ana um da lou ahi. Hijongle hiche jouse jong chu Pathen mina ontholna nikho le phat mantam tah, nikho le phat na ana nei uva ana man u ahi. Tuni hin sopi le nao toh kei jong nang jong iga kigel dinga deium kasa ahi. Mihem hi bat le tham, ahiloule kin a kisaona jat chom chom jong muntin gamtin a kium da poi. Hijongle tuchung Jubilee a hi nang le ken jong Pathen deidan le eiho a dinga thil hoi thil pha, tuchung Jubilee a nikho le phat ilhun nauva kona ichan ham khat thil hi athah, ahoi, adih, apha, Pathen deidan le nanga dinga ahoi apha pa hi nang le ken ikigel doh ding pa hi neocha khat, hiche Jubilee aman lonauva kona iga hetthei be na diuva neocha khat kaga seidoh nom ahin. Chukit le i Bible chang simnauva chun achainan hin la tang katin, i Bible chang simnauva chun Psalm number 40 chang 10 na chun hitin ana sei in ahi, David in, nangin neihuhhing, nangin huhhing dia neipanpina chu kalungthim a ka imdeh poi, ati chu. Huhhing dia neipanpina chu kalungthim a ka imdeh poi, ati chu. Ajeh chu David panpi hi Pathen ahi. Hijeh chun David Pathen chu tuna Phaisanam houbung mithengte, houbung mite aneo alen ibonchauva dinga jong i Pathen u chu ahi. Hijeh chun hiche Pathen chu eiho jouse a dinga i Pathen u ahi ahile David in asei chu, huhhing dia neipanpi hi, neipanpina ho hi kalungthim a ka imdeh poi, ti chu. Hijeh chun tuna hi Pathen napanpina ho le eipanpina ho David in imlouva Pathen loupina dinga akimanchahna, chule akam a aphondoh a, atahsa a practical a atoh ho chu. Tuna thil hoi thil pha bol ding, toh ding, tham ding, ngaito ding tamtah inei ho hi ilungthim uva, ahiloule selmang ding le immang ding hin Pathen in adeipoi. Hijeh chun David in jong alunga suh, ajo a kasei tan. Ama jong hi hahsatna gentheina ahi dia, amite chunga lamkai puihoi a ana panna ho le lamkaina ho a itobang dinmun jat jat atoh am, tunin seijou lou khop atoh ahi. Chujeng goi louva chapang cha hung hi a kona hi a history hi isim a ahile hahsa tho ahi. Ahivang vanga tuchung ithupiu iti ding ham, i Bible chang uva hung kitahlang hi kagel chu. Tuna eiho jouse a dinga ichan a poimo am? Ven. Huhhinga i um theina dinga chu Pathen in nang le kei eipanpi a, tuna hichan gei dinmun nang le kei ding ahi. Achuti ahile, tuna Pathen hichan gei eipanpi nau hi, immanga, selmanga, ikoi kha ding u hi Pathen anom pon ahi. Hitobang huhhingna phattheibohna nang le kei Pathen eichan ho hi imlou hela, ikam, ikhut, itahsa chunga hi akondoh a, ivaikonpi uva, ikalsonpi ding u hi. Tuna David in ahinna a Pathen ahouva, akimanchahna pa hi eiho jouse a dinga jong, alen aneo, ibonchauva dinga jong poimo mama jing ahi. Aban kit na chu, nangma kitahna thu ho le nami huhhingna thu keiman kasei sei jinge ati chu. Hijeh chun Ephesi bung 1 lang chu ivet na le, Pathen in amite eingailut dan ho le, eipuihoi dan ho le, ahilou le, ahi ding sina, Corinth a um ahoubung mite ho koma Pakai lhacha Paul in Pathen ihetsah dunga ana sei chu. Ajeh chu mihemte Pathen khutsoh mong monga nang le kei eisem u chu Pathen angailutna thil jouse asemna chunga akipah in lunglhai jin angailut. Hijongle achaina angailutna mong, ama lim le mel mong mong a asem mite ho chu Tuna eiho hi. Hijeh chun mite ho jouse chu ipi dinga hichan geiya ngailutna sang penpen a eisem u hitadem iti ahile, ama hina ho le atoh ding, atham ding, amopohna ho jouse, abangkhai jouse vaikunpi ding tong dinga Pathen in chan eipeh nom mama jeng u ahijeh a chu, kei jong nang jong ibonchauva maban isop theina diuva, ama lenggam machalna dinga Pathen in eisem lonau ahidan chu imu uvin. Pathen in eipuilhung uva, hitobang mun le mol a idin nauva kona hi, tuna khosung vaihom lang hihen lang, hou lamkai ho kihen lang, minu mipa te nungah gollhang ho hijongleu hen, David in ana sei hi, tuna eiho jouse a dinga ichan geiya poimo mama jeng hitam ti hi igel them thei ding pau hi tunin apoimo mama jenge ti hi tujan phat in jong iga seidoh nom kit uvin. Hijeh chun Jesu Christa nungjui tahsan chate, tuna nang le kei Christa nungjui, Christa hinna nei Pathen chate, khocheng vengcheng, houbung kiloikhom, tahsa lhagao a, insung minu mipa nungah gollhang dinmuna Pathen in eidinsah uva, hitobang portfolio mun hoicheh, mun phapenpen a eikoi soh kei u ahitan. Hijeh chun tunin nang dinmuna ding ding chu koima dang umlou ahi. Kei dinmuna ding ding koima dang umlou ahi. Tuhin Pa Paogin tobang hin, kei pastor pa kahi, tihen lang, chulai hin thu le la hung sei le, kon ahi nai iti diu ham na. Ahilouleh kei chun, ama kahi, ting katin, agam le hung sei leng, koiman ahi nai neiti lou diu ahi. Hijeh chun sopi le naote ho, adehset a eiho houbung context in gasei taute. Haosapu dinmuna ding ding jong hi koima dang ga kiding theilou, ama dinmun ahi. Ama ding ahi. Tu dinmuna houbung upa dinmuna dinga ding ding chu upa pu ahi, koima dangin iga mo khel thei u ahipoi. Tuni na insung chu vele chu, na insunga minu chu, ama dinmun chu, insung danga minu khat chu gachen lang, kei nangho insunga minu kahi, hiche ka dinmun ding ahi gakiti le, boina lentah sohdohna ding bou ahi. Sopi u le naote ho, tuna Pathen in dinmun mopohna a eikoina ho, mun le mol a hichan gei dinmuna ipanlahna ho ga galdoh uten. Tuchung Jubilee mannauva kona jong hi Pathen in eikoinau mun le mol, imopohnau cheh ahi, athatah a ikisem phat uva kipana, lungmonna, chamna, Pathen a kona phattheibohna, Jubilee man tamtah hi lolhinna, phattheibohna, khantou machalna, athatah a Pathen a kona houpina, maban chalna a inei theina ding pau hi, tunin Pathen in eiho jousen Jubilee ilopnauva kona ichan diuva eideisah mama jeng u chu ahi. Hijeh chun amiten jong kipah tah le thanom tah a Pathen loupina ding le amaho a dinga tahsa lhagao a khantou machal theina ama akimanchah uva pan alah bang uva hi, tuchung Jubilee jong hi alen aneo, kei nang ibonchauva athatah a panlah thahthahna, kilungtona, ahilouleh kithugolna, machalna, Pathen toh kinaibe chehna, athatah a panlahna, Jubilee mang, houbung mite, khosung mite ho, nungah gollhang minu mipa, lamkai upa ho, hithei soh kei thei dingin, tunin Pathen minin ibonchauvin ikitem uvin ahi. Pathen in athu ihoulimnau, iding uva phachom iseikhah ho, eihon jong Jubilee hi mangkhel louva, aina ding dol tah a phatchomna neiya mang houbung mithengte ho hithei dingin, Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Pathen henga taona hin mang kate. O loupi pen Emmanuel, tonsot tonsotna abang hi jingjing, na phattheibohna kum 2018, tuni tarik 8 Jubilee, Phaisat houbung mithengte ho, nangin neipuilhung nau toh lhona Pakai, nasoh hatmo lhinglel hijongleng, nangma gospel kipana thupha a kona phat chomcha hijongle, houlim khoma phat te ho manga, chai thia nei koi jal in, Hallelujah tin na koma kipa thu kahin phong in ahi. Na thu, tonsot thu, thugil thutah mantam tah kaja kangai ho hi, agin bei hen lang aphat kichai jongle, tuchung Jubilee ahi toh lhona, keiho jousen jong athah tah, Pakai, na phattheibohna kachan nau hi, nangma loupina ding le, mabana jong ahoi jo apha jo cheh, chan loupi tah kachan nau le, kalunggel kangaito nauva panlah thah thah na ahi theina dingin, na thu kabonchauva dingin phatthei neiboh peh uvin tin, nei lungsetna ho jal a, na min thangvah pumin, ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina, na henga kathum u ahi. Amen. Kakipah e, kon dang phat la kit. Tuhin, ibonchauvin, ana ding soh kei u hitin, la chu namu uva ahile, ana sao hitin, bel ka um talouvin, kikhenna taona Pa Seikholun phat ahin kiman peh ding hitante. Ei ngailouva, khel ti neilou hing jing, ka Pa Pathen hepa. Abul tah nei dinsah uva, ka program ho chai theina ka um tah jiuvin jong avelin, na min ka thangvah kit uvin ahi. Chule jing nikho phat ka nei ho jouse, na Lhagao Theng a nei umpi uva, vannoi leiset boina le hahsatna ho toh nei chom khan diu ngaichan. Hicheng a chun ka lhinlel nau, ka hahsatna ho vang nei ngaidam uvin tin, na panpina ngaichan Pakai Jesu min na koma kahung tao jon ahi.